As we're getting close to Christmas, we're all thinking about what we want. Ymadrodd yr wythnos this week is Beth ydy eisiau? This means, what do you want? You'd answer this by saying, Dwi eisiau. This means I want. After dwi eisiau, you would say, what do you really want? Here are some examples. Dwi eisiau ci. Dwi'n eisiau teddy newydd. Dwi eisiau keyboard. Dwi eisiau iPad. Dwi'n eisiau dillad. At the end you could say, Os gwelwch yn dda. This means please. Ho, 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 Nadolig Llawen a Blwyddyn Newydd Dda.